Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo, pinarak dulu. Selamat pagi Ibu. Pagi Bu. Dengan Ibu siapa? Ibu Nurul. Oh, Bu Nurul ya. Ada yang bisa saya bantu? Perkenalkan, saya namanya Bidan Gesti. Saya yang berjaga klinik pada pagi hari ini. Anak saya tuh batuk pilek Bu, udah 2 hari. Tapi saya nggak mau minum obat dulu, gimana solusinya? Oh ya, gini Ibu ya. Nanti saya bisa melakukan pemijatan common cool, yaitu pemijatan yang dilakukan pada pijat batuk pilek pada bayi Ibu. Nanti saya lakukan pada daerah pipi, terus punggung dan juga dada. Apakah Ibu bersedia? Ya boleh. Itu manfaatnya nanti bisa melancarkan pernafasan, terus melancarkan sirkulasi darah, terus mengejarkan dahak juga. Jadi bisa meringankan gejala dari batuk pilek adik. Tanpa minum obat ya? Ya, bismillah ya. Ya. Mari kita lakukan di ruangan sebelah ya Bu ya, sudah saya siapkan. Ya. Sebelum melakukan pemijatan, kita lakukan izin dulu kepada bayi dan mengusap tangan dengan minyak. Selanjutnya, lakukan teknik pemijatan sinus line. Lakukan gerakan ini 4-6 kali secara berulang. Langkah selanjutnya yaitu teknik pemijatan check raindrop. Lakukan berulang-ulang. Pemijatan pada bagian dada dimulai dari gerakan big love secara berulang 4-6 kali gerakan. Kemudian dilanjutkan pemijatan dengan teknik butterfly secara berulang 4-6 kali gerakan. Dilanjutkan dengan pemijatan topi top interkostal. Lakukan gerakan ini secara berulang 4-6 kali gerakan. Teknik pemijatan selanjutnya yaitu chest raindrop. Lakukan gerakan ini secara berulang-ulang pada bagian dada bayi. Lakukan pemijatan pada bagian punggung bayi dimulai dengan teknik pemijatan back and forth secara berulang-ulang 4-6 kali gerakan. Lanjut pemijatan teknik sweeping neck to bottom. Lakukan berulang-ulang 4-6 kali. Lakukan usapan dari leher sampai ke bokong bayi. Kemudian teknik sweeping neck to feet. Lakukan usapan dari leher sampai kaki bayi secara berulang-ulang. Lakukan pemijatan back circle pada punggung bayi secara menyeluruh. Dilanjutkan dengan teknik pemijatan back raindrop secara menyeluruh daerah punggung bayi. Gerakan terakhir yaitu pitching. Lakukan gerakan ini secara berulang-ulang. Dipakai dulu ya kaosnya ya. Mas Riu, terima kasih ya sudah mau dipijet hari ini. Sama-sama. Nanti ketemu lagi 2 minggu lagi. Pijet bayi sehat, oke? Oke. Pinter. Ibu Nurul, tadi kan sudah saya lakukan pemijatan pada bayi babil. Nanti kalau misalnya di rumah dengan gejala yang sama, Ibu bisa melakukan yang sama seperti yang saya ajarkan ya. Kalau ada apa-apa bisa konsultasi lewat WA, hubungi saya, atau Ibu jika kebingungan nanti adiknya dibawa ke sini lagi untuk treatment. Ya. Terima kasih ya Bu ya sudah berkunjung, sehat selalu dan melaju pesat tumbuh kembangnya. Ya. Makasih Adek. Iya.